Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫил-тӑвӑл Красноармейски районӗнчи Мӑн Шетмӗ ялӗнчи кану центрӗн тӑррине йӑтса кайнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, анчах та юсав ӗҫӗсем пыман. Хӑйсен пӑшӑрханӑвӗ пирки кунта пурӑнакансем социаллӑ тетелсенче ҫырса пӗтернӗ. Чӑваш Республикинчи регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центр тӳрех район ертӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Ку эрнере тӑрра юсанӑ. Асӑннӑ центр Чӑваш Енре 8 уйӑха яхӑн ӗҫлет. Ку вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансенчен 24 000 ытла ҫӑхав килнӗ. Вӑтамран тӑватӑ сехетре вӗсене хуравлаҫҫӗ. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центр тата Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ пӗрле татса паратпӑр проект пуҫараҫҫӗ. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене пирӗн эфирта курма май пулӗ.